नमः सर्वेभ्यः। अद्य विभक्तिवर्गे षोडशः पाठः। एप्रिल् मासस्य 9 दिनाङ्कः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहम्। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे, गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे। न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः, मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। चतुर्थी विभक्तेः अध्ययनं प्रचलति। तत्र आदौ किञ्चित् पुनरावर्तनं कुर्मः। चतुर्थी विभक्तिः सम्प्रदाने चतुर्थी, सम्प्रदानवाचकात् शब्दात् चतुर्थी विभक्ति भवति। तच्च सम्प्रदानं बहुविधम् अस्ति। तत्र प्रथमं मुख्यं सम्प्रदानमस्ति दानक्रियायाः उद्देश्यं। यत्र ददाति इति क्रिया अस्ति तत्र यं प्रति दीयते, यम् उद्दिश्य दानं दीयते सः सम्प्रदानं भवति। यथा राजा धेनुं ददाति, तत्र दानक्रियायाः कर्म धेनुः। कमुद्दिश्य धेनुः दीयते? विप्राय धेनुं ददाति। अतः विप्रः सम्प्रदानं चतुर्थी विभक्त्या बोध्यते। एतदेव मुख्यं सम्प्रदानम्। अन्यदपि सम्प्रदानमस्ति रुचुधातोः प्रयोगे प्रीयमाणः। रोचते इत्यस्य प्रयोगे यः इच्छति अथवा यस्य प्रीतिः सन्तोषः भवति सः सम्प्रदानं। यथा बालकाय मोदकं रोचते, तत्र मोदकैः प्रीतः बालः, अतः बालः सम्प्रदानं। बालाय बालकाय मोदकं रोचते इति प्रयोगः। क्रुध द्रुह ईर्ष्य असूय इत्येतेषां प्रयोगे कोपपात्रस्य, यस्य विषये कोपः, क्रोधः द्रोहः ईर्ष्या असूया इत्येतेषां सर्वेषामपि भेदाः अस्माभिः ज्ञाताः। सर्वत्र एते सर्वेपि भावाः कोपमूलाः। अतः यस्य विषये कोपः अस्ति तस्य सम्प्रदानसंज्ञा भवति। यथा कृष्णाय क्रुध्यति, पाण्डवेभ्यः द्रुह्यति, रुक्मिण्यै ईर्ष्यति इत्यादि कोपपात्रस्य सम्प्रदानसंज्ञा भवति। ततः उपपदचतुर्थी अपि दृष्टा। नमः इति शब्दस्य प्रयोगे तेन सह सम्बन्धे यस्य यत्सम्बन्धी नमस्कारः क्रियते तस्य चतुर्थी विभक्तिः भवति। रामाय नमः, कृष्णाय नमः, देव्यै नमः इत्यादिषु नमः शब्देन योगे चतुर्थी विभक्तिः भवति। चतुर्थी विभक्तेः रूपाणि अपि अस्माभिः अधीतानि। बालाय बालाभ्यां बालेभ्यः इति पुल्लिङ्गे, बालिकायै बालिकाभ्यां बालिकाभ्यः इति स्त्रीलिङ्गे, नार्यै नारीभ्यां नारीभ्यः इति ईकारान्तस्त्रीलिङ्गे, फलाय फलाभ्यां फलेभ्यः इति नपुंसके रूपाणि। सर्वनाम्नां चतुर्थी विभक्तिरूपाण्यपि अधीतानि। तस्मै ताभ्यां तेभ्यः, तस्यै ताभ्यां तेभ्यः, तस्मै ताभ्यां तेभ्यः।
एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः एतस्यै एताभ्याम् एताभ्यः एतस्मै एताभ्याम् एतेभ्यः मह्यम् आवाभ्याम् अस्मभ्यं तुभ्यं युवाभ्याम् युष्मभ्यम् इत्येवं चतुर्थी विभक्तेः रूपाणि सर्वनामशब्दानाम् अधीतानि। इदानीम् इतोपि केषुचित् स्थलेषु चतुर्थी विभक्तिः उपयुज्यते, तानि किञ्चित् पश्यामः। एकं तु स्मर्तव्यं, चतुर्थी विभक्तेः प्रयोगः बहुषु विभिन्नेषु स्थलेषु भवति. चतुर्थी is an extensive vibhakti. It is rather difficult to pinpoint all the cases or instances wherein chaturthi is used. Okay, so there are several cases. If you look at the Ashtadhyayi, there are more than 10 sutras which define sampradana, which indirectly governs some chaturthi vibhakti, as also there are sutras which give directly the chaturthi vibhakti, the upapada chaturthi, etc. So it is not possible to comprehensively cover the whole vibhakti, but we will try to make a note of the major cases where chaturthi vibhakti is used. चतुर्थी विभक्ति एतानि वाक्यानि पश्यन्तु. भक्तिः ज्ञानाय कल्पते, व्यायामः आरोग्याय कल्पते, हिंसा पापाय bhavati. So in such cases where you are using kalpate, jayate or bhavati, it means bhaktihi jnanaya kalpate. Devotion leads to knowledge. Vyayamaha arogyaya kalpate. Exercise leads to health, good health. Himsa papaya bhavati. So violence leads to papam. So in such instances, when we are using these three dhatus, kalpate, jayate or bhavati, in this sense, so one thing is leading into or getting converted to the other. So in such cases, the final, the end product or the result is expressed in chaturthi vibhakti. Durvyavaharaha dukkhaya bhavati. So evil behavior or bad behavior causes unhappiness. So there's one is the cause and the other is the resultant. So the resultant is used in chaturthi vibhakti. Okay. एतादृशानां प्रयोगानाम् अभ्यासं कुर्मः. अत्र एतेषु पदद्वयं दृश्यते. प्रथमं कारणं, द्वितीयं तस्य फलम्. अतः फलवाचकस्य चतुर्थी विभक्तिः भवति. सो कल्पते अथवा भवति इति धातोः प्रयोगः कर्तुं शक्यः. So those who want to volunteer. पद्मनाभन महोदय. नमस्ते. हाँ, वदतु. अभ्यासः प्रावीण्यम् अभ्यासः फलाय कल्पते. प्रावीण्याय कल्पते. प्रावीण्याय. ओके. So अभ्यासः प्रावीण्याय कल्पते. So practice leads to expertise or perfection. परोपकारः पुण्याय कल्पते. परोपकारः पुण्याय कल्पते. So helping others leads to punya or merit. Okay. धन्यवादः. वरदराजन महोदय. परपीडनं पापय पापाय भवति. हाँ, परपीडनं पापाय भवति. So troubling others leads to papa. Paropakarah punyaya papaya parapīdanam. So it's a famous shloka from the Mahabharata. Okay.
यौवनं गर्वाय कल्पते. Yauvanam garvaya kalpate. So youth leads to arrogance. Malakondaya Mahoday. सुप्रभातं महोदय. प्रभुत्वम् अवेकाय भवति. अविवेकाय भवति. अविवेकाय भवति. Prabhutvam avivekaya bhavati. Prabhutvam is power or authority, so it leads to indiscretion or indiscrimination. अथवा प्रभुत्वम् अविवेकाय न भवति. Yes, if it does not, you can say na bhavati. सम्पत्तिः अहङ्काराय भवति. Sampattihi ahankaraya bhavati. So wealth leads to ahankara. Yes. विद्या. No, thank you. Sujata. Yes, ma'am. Vidya. Sampatti. Next one. Oh, I'm sorry. Yeah. Vidya vivadaya kalpate. Vidya vivadaya kalpate. So knowledge leads to debates or kalaha. Okay. Yeah. Dhanam madaya kalpate. Dhanam madaya kalpate or madaya bhavati. Mahadevan. एवं शक्तिः परपीडनाय भवति. शक्तिः परपीडनाय भवति. विद्या ज्ञानाय कल्पते. विद्या ज्ञानाय कल्पते. Ramashridhar or Ramashridhar, I'm sorry, I'm not sure. You are muted, you need to click the microphone to unmute yourself. Namaste. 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 No, namaste. Dhanam danaya bhavati. Dhanam danaya bhavati. Shaktihi rakshanaya bhavati. Shaktihi rakshanaya bhavati. Samyak. So this is a very famous shloka. Vidya vivadaya dhanam madaya shaktih paresham paripeedanaya khalasya sadhor viparitametat jnanaya danaya cha rakshanaya. Khalasya, in case of the evil, vidya vivadaya bhavati. So learning will just lead to unnecessary quarrels or debates. Dhanam madaya bhavati. So wealth will just lead to arrogance. Shaktihi paresham paripeedanaya bhavati. And strength will just cause trouble to others. Khalasya sadhoho. Kintu यदि साधोः एतत्त्रयं भवति तर्हि विपरीतमेतत् ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय. विद्या ज्ञानाय भवति. So learning will lead to knowledge. Dhanam danaya bhavati. So wealth will lead to charity. Shaktihi rakshanaya. So strength will lead to protection of the helpless. So these three things can be used either for the good or for the evil. Vidya vivadaya dhanam madaya shaktih paresham paripeedanaya khalasya sadhor viparitametat jnanaya danaya cha rakshanaya. So chaturthi in all cases in that this one. So kenachit prushtam jayate ityasya udaharanam etadeva. It's all these you can also use jayate. Okay, so they can be used alternately for all these things. Okay.
So etadrishah prayogah bahutra drishyate, where one thing is leading to the other. Kopaya bhavati, dukkhaya bhavati, एवं बहुत्र प्रयोगः दृश्यते चतुर्थी विभक्तेः. उपपदचतुर्थेः उदाहरणद्वयमेव अस्माभिः दृष्टम्. एकं तु नमःशब्देन योगे चतुर्थी भवति, अन्यत् तु एवं कल्पते जायते भवति इत्येतादृशानां प्रयोगे. अन्यान्यपि बहूनि पदानि सन्ति यैः योगे चतुर्थी विभक्तिः दृश्यते. यथा स्वस्ति, मे इट् बी गुड्, प्रजाभ्यः स्वस्ति, स्वस्ति प्रजाभ्यः, स्वस्ति सज्जनेभ्यः, स्वस्ति विप्रेभ्यः, स्वस्ति गोभ्यः. सर्वत्र स्वस्ति इति शब्देन योगे चतुर्थी विभक्तिः भवति. स्वाहा, यज्ञादीनां करणे स्वाहा, स्वधा, वषट् इति त्रयः शब्दाः उपयुज्यन्ते. एकस्मिन् दिने केनचिदत्रैव वर्गे उक्तं कः भेदः इति. स्वधा इत्येतत् पितृभ्यः यदा हविः दीयते तदा स्वधा इति. स्वाहा इति वषट् गृहीय यज्ञेषु स्वाहा अथवा होम हवनादिषु स्वाहा इत्युपयुज्यते. तदतिरिच्य गृहाग्निम् अर्जयित्वा अन्यत्र यः यज्ञः अथवा कर्म क्रियते तत्र वषट् इति उपयुज्यते इति. So these three words which indicate offering, तत्र यस्मै दीयते तस्य चतुर्थी विभक्तिः भवति. इन्द्राय स्वाहा, पितृभ्यः स्वाहा, स्वधा, वषट् इंद्राय इत्यादि. तत्र एतैः योगे चतुर्थी विभक्तिः भवति. सुखं, something which is pleasing. गोभ्यः सुखं, प्रजाभ्यः सुखम् इत्यर्थे. एवं हितं, that which is good for. So again पुत्रेभ्यः हितं, प्रजाभ्यः हितं, दरिद्रेभ्यः हितम् इत्यादि. And not only these, this is again not a comprehensive list. So there are many such words which govern Chaturthi Vibhakti in their use. So when we come across them, you can find that there is a sutra which governs them. So we are not going into detailed practice of all these. So it's just you can remember some of the common words which govern Chaturthi Vibhakti. So agre itopi sthaladvayam अथवा त्रयमस्ति यत्र चतुर्थी विभक्तेः प्रयोगः बहुधा दृश्यते. तत् पश्यामः. एकं तु गत्यर्थक धातूनां प्रयोगे कर्मपदात् चतुर्थी विभक्तिः भवति. ये धातवः गतिं गच्छति इत्यर्थे ये धातवः सन्ति, गच्छति, याति, व्रजति इत्यादयः बहवः धातवः सन्ति. तत्र कर्मपदात् चतुर्थी विभक्तिः. सः गृहं गच्छति, सः गृहाय गच्छति. Ubhayamapi sadhu. Both are correct. So with dhatus which mean to go, the karma pada, the object, can be used both in dvitiya and in chaturthi vibhakti. Dvitiyayaha tatha chaturthyaha ubhayoh prayogaha bhavati. Saha griham gacchati, saha grihaya gacchati. Balika shalam yati, balika shalayai याति. रामः वनं व्रजति, रामः वनाय व्रजति. सो एते सर्वे धातवः गच्छति, याति, व्रजति इत्येते गत्यर्थकाः. अतः कर्मपदात् द्वितीया चतुर्थी इति विभक्तिद्वयमपि भवति. बोथ विभक्तीस् आर् करेक्ट. सो एकम् अभ्यासं कुर्मः. कुत्र कुत्र गच्छति इति द्वितीया चतुर्थी उभयोः विभक्त्योः उपयोगं कृत्वा वक्तव्यम्. वेंकटेश्वरन् महोदय. सः देवालयाय गच्छति. द्वितीया अपि. सः देवालयं गच्छति. सः यज्ञशालाय गच्छति. सः यज्ञशालां गच्छति. चतुर्थी यज्ञशालाय गच्छति. स्त्रीलिङ्गं.
स्त्रीलिङ्गं गच्छशालायै गच्छति यज्ञशालां गच्छति यज्ञशालायै गच्छति सा नद्यै गच्छति सा नदीभ्यां गच्छति सा गृहं न तत्र नदी इत्यत्र नद्यै गच्छति नदीं गच्छति नदीम् इति द्वितीया नदीं गृहं गृहाय गच्छति गृहं गच्छति धन्यवादाः गृहं गच्छति गृहाय गच्छति शिवराम कुलकर्णी नमो नमः सः ग्रामं गच्छति वा सः ग्रामाय गच्छति सः मन्दिरं गच्छति वा सः मन्दिराय गच्छति सः अटवीं गच्छति वा सः अटव्यै गच्छति अटव्यै गच्छति अटव्यै गच्छति सः सभां गच्छति वा सः सभायै गच्छति सभां गच्छति सभायै गच्छति सो अटवी अटव्यरण्यं विपिनं गहनं काननं वनं वनम् इत्यर्थः अन्येषां पदानाम् अर्थः ज्ञायेत एवं गत्यर्थकानां प्रयोगे द्वितीया चतुर्थी इति उभयोः विभक्त्योः प्रयोगः भवति इदानीम् अग्रिमं पश्यामः एतत् आदौ वाक्यं पश्यन्तु अनन्तरम् अवगमनं भवति सीता पुष्पाणि आनेतुम् उद्यानं गच्छति इति प्रयोगः अत्र आनेतुम् इति पदं तुमुन्नन्तम् इत्युच्यते प्रायेण सर्वेषां ज्ञानं स्यात् तथापि किञ्चित् वदामि आनेतुम् इति कृदन्तम् अव्ययं तुमुन् इति प्रत्ययः सर्वेभ्यः धातुभ्यः योज्यते सो अन्यत् कार्यं कर्तुं सो कार्यद्वयं भवति सो देयर आर टू वर्क्स सो एकम् आदौ क्रियते अनन्तरं अन्यत् कार्यं क्रियते प्रथमस्य कार्यस्य उद्देश्यं भवति द्वितीयं कार्यं सो द पर्पस ऑफ परफॉर्मिंग वन इज द अदर कार्य सो इन सच केसेस द उद्देश्य क्रिया या अस्ति तस्याः तद्वाचकात् धातोः तुमुन् प्रत्ययः भवति यथा पुष्पाणि आनेतुम् उद्यानं गच्छति उद्यानं गच्छति गच्छति इति एका क्रिया पुष्पाणि आनयति इति अपरा क्रिया तत्र गमनक्रियायाः उद्देश्यं भवति आनयनं सो द पर्पस ऑफ गोइंग इज टू ब्रिंग फ्लावर्स अतः आनेतुम् सो सीता गोes to the garden to bring flowers बालः पठितुं शालां गच्छति नारी शाटिकां क्रेतुम् आपणं गच्छति एवं तुमुन् इति तुमुन्नन्तस्य प्रयोगाः दृश्यन्ते अत्र आनेतुम् इति तुमुन् तस्य कर्मपदं किम् पुष्पाणि आनेतुं टु ब्रिंग फ्लावर्स कार्यद्वयमस्ति गच्छति गमधातोः प्रयोगः तत्र कर्मपदमस्ति उद्यानम् उद्यानं गच्छति किमर्थम् उद्यानं गच्छति पुष्पाणि आनेतुं पुष्पाणि इति कर्मपदम् okay so there is a tumunnanta and there is a karmapada tumunnantस्य प्रयोगः अस्ति तस्य कर्मपदमस्ति अस्ति इदानीं यदा तुमुन् नास्ति if we just remove the tumun the remaining karmapada okay pushpani इत्यस्ति तस्य चतुर्थी विभक्तिः भवति पुष्पेभ्यः सीता पुष्पेभ्यः उद्यानं गच्छति इति वाक्यं कः अर्थः पुष्पाणि आनेतुम् उद्यानं गच्छति इत्येव अर्थः the purpose of something okay so there is a hidden tumun the tumun when there is a tumun it is the karma pada for the tumun so we will say Sita pushpani anetum
उद्यानं गच्छति यदा तुमुन् नास्ति तदा तस्मात् कर्मपदात् एव चतुर्थी विभक्तिः भवति सीता पुष्पेभ्यः उद्यानं गच्छति सीता goes to the garden for flowers meaning for bringing flowers. The bringing is, it is implied, not directly stated in the sentence, so in such cases we are using chaturthi vibhakti. अन्यानि उदाहरणानि पश्यामः. बालकः फलानि क्रेतुं 10 रूप्यकाणि ददाति. बालकः 10 रूप्यकाणि ददाति. किमर्थं? फलानि क्रेतुं, टु बै फ्रूट्स्. क्रेतुम् इति यदि निष्कासयामः, सो इफ् यू आर् नाट् यूसिङ्ग् क्रेतुं, बालकः फलेभ्यः 10 रूप्यकाणि ददाति. So the boy gives 10 rupees for the fruit. Okay. रघुवंशे एकः प्रसिद्धः श्लोकः अस्ति. तत्र मल्लिनाथेन व्याख्याने साक्षात् दर्श्यते एतादृशः प्रयोगः. दुदोहगांसयज्ञाय सस्याय मघवादिवम्. रघुवंशस्य प्रथमसर्गे महाराजस्य दिलीपस्य वर्णनमस्ति. सः यज्ञाय गां दुदोह. तत्र व्याख्यानं, दिस् इस् डिरेक्ट् फ्रम् द व्याख्यान आफ् मल्लिनाथ. सः राजा दिलीपः यज्ञाय, यज्ञं कर्तुं. सो अत्र यज्ञाय इत्यस्य कः अर्थः? यज्ञं कर्तुं. कर्तुम् इति तुमुन्. यदा तुमुनः प्रयोगः नास्ति तदा यज्ञाय इति चतुर्थी. यज्ञां कर्तुं गां भुवं दुदोह. So he milked the earth, that is he collected taxes for the purpose of yajna. Maghava Devendraha ityarthah. Sasyaya, sasyam vardhayitum, to grow plants. Divam swargam dudoha. So he milks the heaven to give rains. So Devendra is the adhidevata of rains. Vai sasyaya, sasyam vardhayitum, to grow the plants. So dudoha gamsa yajnaya, so for the purpose of yajna, meaning yajnam kartum, and for the purpose of sasya, that is sasyam vardhayitum, to grow the this one. So here Mallinatha very clearly shows the tumun, and he states the sutra. There is a sutra which governs it. Okay, so in such cases we use chaturthi विभक्तिः. Okay. अत्र प्रश्नः अस्ति पूर्वतन सीता पुष्पेभ्यः उद्यानं गच्छति. Can we also say सीता पुष्पेभ्यः उद्यानाय गच्छति? Of course you can. That तत्तु गच्छति इति धातोः विषये यत् कर्मपदं तत् द्वितीया चतुर्थी उभयत्र भवितुमर्हति. पुष्पेभ्यः उद्यानाय गच्छति इत्यपि वक्तुं शक्यते. Okay. इदानीम् अभ्यासं कुर्मः. एकं वाक्यमस्ति, तत्र तुमुन् अस्ति, तस्य कर्मपदमपि अस्ति. अतः कर्मपदात् चतुर्थी विभक्तिः कर्तव्या. Okay, like we did in the earlier ones. मीनाक्षी. गोविन्दः पुस्तकेभ्यः आपणं गच्छति. गोविन्दः पुस्तकेभ्यः आपणं गच्छति. So he goes to the store for books. पुस्तकानि क्रेतुम् इत्यर्थः. आपणाय गच्छति. आपणाय गच्छति. Yes, yes, that is correct. मुनिः Oh, sorry, there should have been Balaha. Okay, yeah. Not Muni, he was for the other one. Yeah. पाठाय शालां गच्छति. Sorry, repeat. बालः पाठाय शालाय गच्छति. पाठाय शालां गच्छति और शालायै गच्छति. Yeah. Yes, शालायै गच्छति. One moment. One question. Yes.
in the previous exercise, Hmm. kalpate bhavati, both the meaning is the same. Yeah, in this context, yes, it is the same. It becomes or causes or leads to. Okay. Yeah. Harmander Singh. प्रेक्षकाः सङ्गीतं श्रोतुं कलामन्दिरं गच्छन्ति Hmm. प्रेक्षकाः सङ्गीताय कलामन्दिरं गच्छन्ति Hmm. Correct. Sangeetaya Kalamandiram Gachanti. मक्षिकाः मकरन्दं पातुं पुष्पाणि अन्विष्यन्ति मक्षिकाः मकरन्दाय पुष्पाणि अन्विषयन्ति. Yes. So the bees, thank you. The bees search for flowers for nectar. Okay. Paul, do you want to have a go? वटुः भिक्षां याचितुं गृहात् गृहम् अटति वटुः भिक्षायै गृहात् गृहम् अटति. Vatuhu bhikshayai grihat griham atati. So Vatu is the brahmacharin. He wanders from house to house for bhiksha. कृषिकाः सस्यानि वर्धयितुं श्रमं वहन्ति. कृषिकाः सस्याया Bahuvachanam. Oh yeah, that's what I'm trying to do. Okay. Sasyabihi. Sasyaya sasyabhyam sasyebhyah. Sasyebhyah. Oh boy. Okay. Okay. Krishikaah sasyebhyah shramam vahanti. Vahanti. Shramam vahanti. They put in their efforts for the crops. Okay. Okay. अत्र कश्चन प्रश्नः अस्ति तत्र वटुः भिक्षां याचितुं गृहात् गृहम् अटति इत्यस्ति. सो गृहात् गृहाय अटति इत्यपि वक्तुं शक्यते वा इति. Theoretically, yes, you can say that. There is nothing wrong because atati is also a gatyarthaka dhatu. But the common usage is grihat griham, from to. So grihat griham ityeva prayah drishyate किन्तु grihat grihaya इत्यत्र कोऽपि दोषः नास्ति. Okay. इदानीं तुमुनः एषः एव तुमुनः कर्मपदात् चतुर्थी विभक्तिः बहुत्र दृश्यते. There are many cases where when chaturthi cannot be justified by other means, we can use this, the implied tumun, for justifying the chaturthi. The last case we are dealing with is tadarthye chaturthi. So this is a sort of a controversial thing. What is tadarthya? Tasya tasmai idam tadartham, tadarthasya bhavah tadarthyam, for that iti उच्यते. सो तादर्थ्ये चतुर्थी वाच्या इति वार्तिकम् अस्ति. किन्तु तादर्थ्य शब्देन किम् उच्यते, because this tadarthye chaturthi, many of the times it treats on the border of many other sutras which also give chaturthi, making them sort of purposeless. So there are quite a bit of the shastric fights regarding this. So now we will take the two accepted cases where tadarthye chaturthi
One is what we call the prakriti vikriti bhavaha. Udaharanam pashyamaha. Yupaya daru. Daru, kashtam, wood. Yupaha. Yupaha is the the sacrificial altar, the yajna stambha. Okay, in those times during the yajna, there is the pillar which is erected of wood. Okay, that is called the yupa. So yupaya daru, wood for the yupa. Now here the wood itself is getting converted to the form of yupa. So daru prakritihi, yupaha vikritihi. Okay, so when the same thing, the raw material is being converted to a finished product, that is what we call the prakriti vikriti bhava. Kundalaya hiranyam. Kundalam is the ear ornament. Hiranyam is gold. So gold for the ear ornament. So in such cases, what is the resultant that we are expecting? So in that cases, we use tadarthye chaturthi. And you should also notice that in most cases it is between two substances. It is two nouns or two padarthas and not a kriya. So wherever there is an action involved, we have the karaka. Okay. So this is mostly between padarthas. So for prakriti vikriti bhava, the vikriti, the finished product, gets chaturthi vibhakti. So there is another kind of thing called the upakarya upakaraka bhava. Excuse me, there is a typo here. Just one moment. Upakarya upakaraka bhavaha. So upakarya, that which is being assisted or helped or being upakaraka is that which is helping or not necessarily helping, serving somebody. So the one who is being served or helped or assisted is called upakarya. Say for example, when you say something like bhikshukaya annam, food for the bhikshuka. So anna is the upakaraka and bhikshuka is the upakarya, he who is being served or helped by the anna. Okay, bhikshukaya annam. Vipraya gauhu. So gauhu, cow for the Brahmin. So here it is not vipraya gauhu diyate, it is not giving the action, even if it is not implied, that is it is giving. So it is just meant for the vipra. So vipra is the upakarya and gauhu is the upakaraka. So in such cases also we have chaturthi vibhakti. Okay. So we will practice some of these. And this. Venkateshwaran Mohanay. Napuraya, Nupuraya, Rajat, Nupuraya, Rajatam. Nupure iti dvivachanam. Nupuram, Nupure. Nupure. Nupurebhyam Rajata. Nupurabhyam Rajatam. So silver for the anklets. Nupurabhyam Rajatam. Dwaraya Kashtam. Dwaraya Kashtam. So wood for the door. So there is a special kind of wood which is used for preparing the door. So Dwaraya Kashtam. Mahadevan. Ghritaya Navanitam. Ghritaya Navanitam. Navanitam, butter for ghee. That is for clarifying, to get ghee.
घटेभ्यः मृत्तिका. Ghatebhyah mrittika. So mud or clay for the pots. So in all these cases you can notice that it is prakriti vikriti. The second word is the prakriti. Using that we are preparing the vikriti. Okay. Sharma Mahodaya. हरि ओम शर्मा महोदय न श्रूयते बाणेभ्यः अयः. बाणेभ्यः अयः अयः is iron for the arrows. ऊरुकाय वस्त्रम्. ऊरुकाय वस्त्रम्. धन्यवादाः. ऊरुकम is pant. So material, that is cloth, which is meant for stitching or sewing a pant. Urukaya vastram. So all these are examples of tadarthye chaturthi, that is for the purpose of something where we have the prakriti vikriti bhava. Okay. Others who want to try? Or Ramanujan Mohan. बालेभ्यः वस्त्राणि. बालेभ्यः वस्त्राणि for the kids. So you can notice the difference between say urukaya vastram and balaya vastram. Okay, so even though the expression is similar, there is a difference. In one case it is the vastra itself which is getting converted to the uruka. In this case where bala is the upakarya, he is being served by the vastra. याचकेभ्यः भोजनम्. याचकेभ्यः भोजनम्, food for the those who ask for it, or the beggars or the needy. Okay. Next, Sujata. Yes, ma'am. Yodhaya ayudham. Yodhaya ayudham, weapon for the soldier. Yeah. कृषिकाय साहाय्यधनम्. बहुवचनम्. कृषिकेभ्यः साहाय्यधनम्. कृषिकेभ्यः साहाय्यधनम्. So it is assistance for the farmers. Rao Mahoday. हरि ओम, श्रूयते वा? श्रूयते. दरिद्रेभ्यः गृहाणि. So houses for the poor. अम्बाय शाटिका. अम्बा स्त्रीलिंगम. अम्बायै शाटिका. अम्बायै शाटिका, sari for the mother. So in such cases we have chaturthi vibhakti. Okay, so with this we have covered the major cases of usage of chaturthi vibhakti. Etadatiricya bahushu विशिष्टस्थलेषु अपि चतुर्थी विभक्तेः प्रयोगः दृश्यते यत्र विशिष्टाः अर्थाः बोध्यन्ते. तत्र कांश्चन प्रयोगान् पश्यामः. बालिका पुष्पेभ्यः स्पृहयति. स्पृहयति इच्छति इत्यर्थः. तत्र यद् वस्तु इच्छति तस्माद् वस्तुनः चतुर्थी विभक्तिः भवति स्पृह धातोः प्रयोगे. Okay, so ruch and sprih, they are a pair. So in case of rochate, the person who likes gets chaturthi, whereas in case of sprihayati, the thing which is liked. So balaya modakam rochate, balaha modakaya sprihayati. So balikayai pushpani rochante, balika pushpebhyah sprihayati. So the one on which chaturthi is used will interchange. So sprihadhatoh prayoge ya yad vastu ishyate
तस्मात् चतुर्थी विभक्तिः भवति. गोविन्दः कृष्णाय शतं धारयति. धारयति is to owe. O-W-E-O. You have borrowed something from somebody and you owe them back. Govindaha Krishnaya shatam dharayati. So Govinda owes 100 rupees to Krishna. So he has borrowed 100 from Krishna and he has to give it back. Ityarthaha. So Govindaha Krishnaya shatam dharayati. Aham mitraya sahasram dharayami. I owe my friend 1,000. So dharayati ityasya prayoge yasmai datavyam, he to whom it has to be repaid, gets chaturthi vibhakti. Ramaha maharshibhyah rakshasavadham pratishrunoti. Rama promises, pratishrunoti is to promise. Okay, promise in response to a request. Rakshasavadham, promise killing of demons to the seers. So the maharshis, the sages, asked Rama to help them to save them from the torture of the demons. So in return, Rama promises them to kill the demons. So maharshibhyah rakshasavadham pratishrunoti. Iti pratishrunoti ityasya prayoge to whom the promise is made. So that gets chaturthi. Sita Ravanam Trinaya Manyate. Sita considers Ravana equal to a grass, a blade of grass. So in case of apamana or tiraskara, rejection of somebody, so Ravanam Trinaya Manyate. Okay, so such usages are very special. She considers her not even equal to a blade of grass. Natvam Trinaya Manye. I don't even consider you equal to a blade of grass. So it is seen in the Ramayana itself. So such usages you have chaturthi. Gopi Krishnaya Tishthate. Gopi Tishthate, you can see there are two special things. Tishthate iti atmane pada prayogaha and Krishnaya Tishthate. So stands in an effort to communicate something to Krishna. Okay, she says she will go, but she does not go. She stands communicating something to Krishna. Okay, so these are all special instances, so in which we have the usage of chaturthi vibhakti. So with this we have come to the end of chaturthi vibhakti. In the next class we will start with panchami vibhakti. Okay. Any questions? So atra रूप्यकाणि, is it to be understood iti prashna. Govindaha Krishnaya shatam dharayati iti. Yes, it can be known from the context. I mean, it could be anything. 100, it could be 100 books or $100 or 100 rupees. So we don't know what it is. It has to be known from the context. You can say shatam rupyakani dharayati if you want to be specific. That is possible. So shatam dharayati is also an accepted usage. Okay. Malakundaya Mahodaya, Prashna अस्ति वा? Vrajati meaning, ayaha meaning. Vrajati gacchati. Ayaha, iron. I-R-O-N, iron, the metal. Iron is called ayaha. Ayaha is a metal, metal. Iron. I-R-O-N. Yeah. Iron. Ayaskantam is magnet. That which attracts. Ayaha is ayaskanta, is a magnet. In Sanskrit also ayaskantam, madam. Telugu ayaskantam. It is Sanskrita, borrowed from it. I mean, even in Kannada, it is ayaskanta. So there is no other. It's from Sanskrita. Dhanyawad.
Kanta means that which is attractive. Yes. अस्तु अत्र स्थगयामः पुनः अग्रिमवर्गे पञ्चमी विभक्तेः अभ्यासं कुर्मः सर्वेषां युगादिपर्वणः नूतनसंवत्सरस्य च शुभाशयाः रामो राजमणिः सदा विजयते रामं रमेशं भजे रामेणाभिहता निशाचरचमूः रामाय तस्मै नमः रामान्नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽस्म्यहं रामे चित्तलयः सदा भवतु मे भो राम मामुद्धर गुरुरेव गतिः गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो